Selamat pagi semuanya, selamat berjumpa kembali, bertemu di dalam ruangan ini dengan di Universitas Unib, Universitas Negeri Ibu dan Balita. Baik, kepada seluruh mahasiswa yang berjumlah nominal kurang lebih 3.000, yang hadir tinggal 10 orang lebih kurang. Sisanya awak DO. Karena tidak mencukupi persyaratan yang telah berlaku. Baik, pada pagi ini kita langsung saja, karena hari ini adalah hari pembagian nilai akhir ujian pada semester ini, pada semester 2012-2013. Oke, kepada Saudara Gusra Chandra, M.Sn., A.B., dengan total nilai angka 3,94, jurusan Padang Panjang Padang, kami persilahkan. Siap. Selamat dengan prestasi yang memuaskan. Ba, nilai awak rancak, tinggi ko ah. Apo nan tadi ado tantu 3,9 tu rancak tu sabananyo. Ba, ko tinggi ko ah. 3,9 rancak. Aden tahu aan dek nenek, juara dari SD, SMP, SMA, jenjang 10, 1, 3,9 ndak tibo doh. Tapi ko rancak, Pak. An kecek ka guru ang baliak tuka nilai e. Aden tantu 10 nilai ang dek nenek ang dalam umum 12, 12, 12, 12. Dek wak guru nyo. Di siko rancak. Indak rancak, ado tuka apak tu baliak. Dituruik apak tu. Oh, sumbarang ni mah nilai. Ah, ni kan amak. Pak, Hai. Iko baa nilai anak ambo, Pak? Tolong Apak jalehan, 3,9 baa lo ko. Anak ambo ko juara nan ketek, Pak. Jan Apak macam-macam. Apak harus kooperatif dalam maagiah nilai, Pak. Iko 3,9 apo ko? Iko nilai positif, Pak. Sabar, Pak, sabar, Pak, sabar. Di mano datang sabar? Cubolah pikia anak ambo dari SD, SMP, SMA, PAUD nyo, Pak, juara nyo, Pak. 10 nilai, iko 3,9 baru masuak kuliah. Apak tu kecek caliak anak ambo ko rajin sekolah ko. Rajin nyo mapa rumah, di rumah mapa, duduak di ateh kabau mapa je tu. Kini apak agiah nilai ambo ndak tarimo. Cubo Pak jalehan. Pak, tahan emosi, Pak. Sabar ya, Pak, ya. Kita Kocik. Alah, disabuik urang. Risiko memuaskan. Apo nan memuaskan? Ndak ado memuaskan, cik alah tu. 3,9 ndak memuaskan. Tolong dengar. Apak panek-panek manyakolahan, Pak. Iko ang dapek. Ko tinggi ko, Pak. Apo lai? Tolong dengarkan, Pak. Secara inovatif dan intelijensi, nilai anak Bapak itu sudah cukup memuaskan, Pak. Tapi Apak harus kooperatif, Pak. Apo namo tu? Komprehensif dan harus, aneh, positif dan, ah? Komprehensif. Komprehensif, Pak. Iyo. Apak kalau jan sumbarang, ambo nyo sekolah SR, Pak. Ambo sikola tamaik tu. Tu foto-foto ambo. Foto-foto tamaik ambo tu. Caliak nan tarompa warna merah tu. Tarompa warna merah. Ambo tu. Apak jan sumbarang-sumbarang nyo. Jan berpikiran negatif, Pak. Harus positif. Negatif, positif, lawannyo jadi Interogatif. Ah, nah itu. Itu mukasuik ambo. Tolong Apak jalehan tu. Secara intelijensi dan secara emergensi, bahwasanya semua yang kami lakukan untuk membantu anak Bapak. Apak luluah gigi Apak tu? Indak, Pak. Takuik Apak tu, Pak? Tidak, Pak, tidak. Kini tolong Apak agiah nilai anak ambo 10. Tidak. Baru masuak kuliah 3,9 sakali. Sakik ati ambo, Pak. Ambo payah mancari kepeang. Apak tu turunan nilai anak ambo. Nah, tu ah, tabang-tabang aja. Sabar, Pak, ya. Ini sudah emang peraturan yang telah berlaku yang ada di sistem ISO sekarang. ISO? Ya. Orang ISO? Enggak, Pak. Itu bahasa Jawa, Pak. ISO. Oh, tolong. Pokoknyo, Pak, Apak harus kreatif maagiah nilai anak ambo 10 pokoknyo. Tidak bisa ditawar lagi, Pak. Itu sudah harga pas, Pak. Alah harga pas? Iya, Pak. Kini baa caro lai? Ka Apak agiah angko poin anak ambo 10 ni ndak? Tidak bisa, Pak. Itu sudah peraturan, Pak. Masalahnya yang dari atas sampai yang dari bawah, dalam artian itu up dan sampai dengan down, itu memang seperti itu, Pak. Sesuai dengan pepatah Belanda mengatakan, "En zit, en rot, en zra." Apa tahu arti itu? Apa, Pak? Entah. Kini ambo batanyo, Apak kini gelar apak ambo? Gelar saya Profesor Insinyur Doktor M.Sn., M.Pc., M.Wc., dan M.Ck., dan M.Pa., M.Pn. Panjang lah. Banyak aneh. Jan Apak bangga dengan gelar Apak yang sapanjang tali bawok tu, Pak. Dah tu sudah tu bajelo-jelo diegang urang, liak naiak lo ka ateh baliak. Ambo, Pak, walaupun ndak sekolah, ambo ndak tamaik ambo kuliah, Pak. Ambo gelar ambo cukuik sangenek sajo, MBA. Apa tu, Pak? Ndak tahu? Itu gelar baru, Pak. Apa tu, Pak? Ambo bagelar kalau di pasa MBA. MBA tu arti Master Batu Akiak. Batu ko? Sapuluah. Ambo pulang lai. Ambo ka manjua batu akiak. Oh, ndak bisa, Pak. Capek pulang lai. Duduak dah. Bisuak pokoknyo jan japuik 10 lai. Tu bawa, Pak. Hah? Tu bawa. Tinggal sinan fotokopi je, Pak. Eh, ma fotokopi, eh? Alun, alun. Kami nanti, Pak. Alah, habis.